Nā wai i riri, kātahi ka riri kē atu. Koira te kōrero hei whakaatu i te āhua o Dover Samuels i tēnei wā, i te taurewa nui i runga i ngā whenua o Matauri e kake ake, e kake haere ake nei, e kake haere ake nei. Hei tāna ahakoa te whakatū, te whakatau a te Kōti Whenua Māori kia tū tētahi kaitohutohu hei whakatikatika i te taurewa, Aurewa, auare ake. E iri tonu ana a Matauri X i te kapua pouri, mai te nama rua me te hāwhe miriona. Ko tae ki tēnei wā, tata ana ki te 20 miriana tāra te nama ki runga i tō mātou whenua. Hei tā Dover Samuels, ko Kevin Gillespie te tangata kei te pupuri i te mana katoa o tā rātou whenua, ā, koia anō te take kei te ruku hohonu atu ngā kaipānga whenua ki roto i te nama. Ko tonongia ki te kōti, arā, a ngā kaimahi nā rātou nei i mahi ngā tohatoha tekihana me te huarahi me ngā rori, ērā atu mahi katoa mahi ai e te kamupene nei, harakau utungia i te kaiwhakahaere tohungia ai e te Kōti Māori. I whakauru atu a Matauri X ki tētahi pakihi mahi wai ki te waiariki, ēngari ka whati. Hai utu i ā rātou nama ka tahuri ngā kaipānga whenua ki Matauri X ki te whakawātea whenua hai tekihana whakatū whare. Heoi anō ko te whakapae kahore te nuinga o ngā tekihana i hokona nā te māharahara mō te hekenga ohanga. Kua takake mātou ki te hohonutanga o te, o te raruraru, ā, e kore rawa mātou e puta. I whakapā atu te karere ki a Kevin Gillespie, engari tae mai ki te wā whakapāho, kāore tonu ia i whakahoki kōrero mai. Ko te ngana a Dover Samuels ki te whai i tētahi huarahi e hoki ai te mana whakahaere ki ngā kaipānga whenua o Matauri X. Arā, kei te tuhi hau ki te, ā, ki te Minita o ngā, o ngā ture, i raro o te ture, ā, Whenua Māori, e whai mana ana nei ki te whakawā i tēnei kaupapa te titiro te hohonutanga o ngā tino mahi kuhu. A te wiki e heke mai nei ka tū tēnei take ki mua i te Kōti Teitei o Whangarei. Irina Smith, Te Karere.